ma grand-mère. À toi mes premiers vers et l'aube de ma lyre, comme à toi mon premier sourire. Grand-mère, reconnais les chants que mon berceau disait au fond des bois, sous l'aile du zéphyr, l'écho sonore du château. Et l'aïeul qui mêlait à ta voix sa guitare, tandis qu'une errante fanfare se perdait dans les bois. Alors, fier chevalier, duc, comte, au baron venait, troupe bizarre, s'asseoir au gothique foyer. Pour moi, rêveuse enfant, les notes résonnantes se dressaient, fortes et vibrantes. Les trilles paraissaient, le front chargé de fleurs, passé et repassé en écharpes brillantes, troupe d'innombrables danseurs. Et la gamme courant ou légère ou profonde, l'accord lointain et sourd qui gronde, la note qui descend, la note qui s'élance, l'arpège harmonieux élargissant son onde, la douceur du chant qui balance. Quand ta voix s'élevait, douce, voilée et tendre, au loin il me semblait entendre des luttes aériens vibrer sur les créneaux, et parfois les soupirs de ceux qui, sur la cendre, priaient au fond des noirs arceaux. Oh, quelquefois encore, aux heures fantastiques, j'ai vu les tourelles antiques élever avec toi des cœurs mystérieux. Le nécromant volait, armé des mots magiques, et l'étoile enflammait les cieux. Alors le roi des sons descendait sur ta lyre, et son aile venait bruire sur mon front. J'évoquais le fantôme éclatant, et je priais alors l'aïeul de me redire de merveilleux récits d'antan. Jamais surtout, jamais une histoire bien sombre. Il était beau le soir dans l'ombre, les rêves d'autrefois, démons, guerriers, brigands, spectres et bohémiens, aventures sans nombre, de 1000 fantômes errants. Puis c'était la jeunesse agitée et brillante, ou bien, dans sa tombe sanglante, quelque armée endormie au sortir des combats. Toujours tu t'écoutais, ou triste ou souriante, comme si tu ne savais pas. Hélas, pourquoi ces jours ont-ils passé si vite? Déjà tu restes seul et sur ton front serein. J'ai peur de voir une ombre et que tu ne me quittes. Comme au jour où l'aïeul mourut, tenant ma main, je me sens frissonner. Mon âme se délite sous le vent glacé du destin. Ces doux chants resteront dans mon âme, ô grand-mère. Les monuments croulés gardent le bruit des vents. Et si je garderai la harpe du trouvère, dans l'ombre du manoir j'ai devancé les temps. Je ne veux pas du siècle, et ma vie éphémère saura lire à travers les ans. Écrit quelques années après. J'étais triste déjà, pourtant la froide pierre ne couvrait qu'un d'entre eux. Et voici maintenant que tant de fois encore, au mur du cimetière, le gouffre s'est rouvert affreux, noir, effrayant. Maintenant que ma vie en holocauste offerte ne connaît que le deuil, je sens fleurir parfois, comme sur les tombeaux croît l'herbe épaisse et verte, des songes infinis qui flottent dans ma voix. Qu'on ne s'étonne point si ces songes, dans l'ombre, des brillants astres d'or ont parfois la lueur. Ils ont des fronts d'azur et des ailes sans nombre, car leur racine a pris tout le son de mon cœur. Ah, ouais, l'herbe est plus haute et les fleurs sont plus belles. À l'ombre des cyprès, on sent qu'en liberté s'envolent les esprits, les parfums et les ailes, et l'on voit dans la nuit poindre l'éternité. N'ouvrez donc point ce livre où vous verriez des tombes, sous les arbres en fleurs, ô vous qui n'aimez pas que la mort au front pâle, au nid blanc des colombes, par les beaux soirs d'été souvent porte ses pas. Oh, non, ne l'ouvrez point. Chaque strophe, âme sombre, vous laisserait aux mains, sous les ciels nébuleux, la poussière d'une urne, et peut-être à son ombre, dans un songe effrayant, vous verriez les grands cieux. Mais pour moi, je m'en vais sans crainte dans l'espace, où, je l'ignore encore, je cherche le chemin. Si dans le grand désert nul voyageur ne passe,
Qu'importe, j'irai seul à la voie du destin.